Kallid Eesti lapsed, eriti kallid Eesti naised ja austatud Eesti mehed, on lõppemas viimase poolsajandi joovastavaim suvi Eestimaal, mille põletav kuumades sündmustest, sõnadest ja lauludest lahvatanud lootuses oleme taas saanud ise endiks. Me ei ole enam niinimetatud kohalik põhirahvuses elanikkond, vaid me oleme jälle eestlased. Ja selle eest ma tänan teid, minu rahvuskaaslased, tänan teid teie südametes elava murdumatu isamaa armastuse eest, mida pole suutnud tappa ka aastakümnete pikkune vägivald ja alandused. Tänan teid selle eest, et olete oma hinges elavana hoidnud meie suure unelma, meid kõige lootusetumatelgi aegadel saatnud usu vabasse, õnnelikku ja inimes austavasse, iseseisvasse Eestisse. See unelm elab, seda ei suutnud hävitada ei stalinistid, ei natsid, ei suuda hävitada seda ka stagnatsid ega internatsid. Kuid me peame ka õnnelikumal hetkel nägema enda seisundit illusioonide vabalt. Ei ole veel kadunud ilmast need, kes internatsionaalse abiandmise nimel otsustavad rahvaste saatusi tankide jõul. See teadmine, aga ärgu külvaku meisse lootusetust. Vastupidi, me peame olema hingeliselt eriti tugevad. Peame elama kõrgendatud lootuses ja usus, sest meiesugune väike rahva elujõule oleks hukatuslik pessimismi ja enese haletsuse karkudel komberdamine. Ning kui juhtuks halvim, siis jääb meile teadmine, et ühegi üürikese suve oleme taas saanud hoida oma käes meie südametele ja silmadele kauneimat lippu sinimust valget. Mis stalinistide poolt porri tallatuna ootas kannatlikult oma taassünni ülevat hetke. See teadmine annab meile jõu, kas või tuha all oodata jälle üht imelist suve ja mingu mööda kas või tuhat talve, me jaksame ära oodata selle täht hetke. Täna me aga elame veel lõppeva suve õnnestavas vabaduse joovastuses ja ma ei ole nõus nendega, kelle arvates me pole midagi erilist saavutanud. Me saime palju ja väga olulist. Üleeile kuulsime Vaino Väljase vahendusel esimest korda Eestimaa kommunistlikult parteilt selliseid sõnu, mis ei ole vastuolus meie rahva soovide ja lootustega. Kuulsime tõelisi mehe sõnu. Kas oleks olnud võimalik, aga enne 17. juunit ilma meie ühistahte võimsa avalduseta? Rahva kindlal survel on meie stagnatsiooni punkri müürist kangutatud välja juba mitu betoonplokki. See protsess kestab. See kestab seni, kuni oleme saanud valitsuse, kes ei müü meie maad jupphaaval enam maha Moskva ministeeriumide kolonisaatoritele.
Me oleme tagasi saanud oma ajaloo. See sisaldab küll rohkem kaotusi kui võite, rohkem valu ja häbi kui õnne, kuid võib olla just meie mineviku hüvitamata ebaõiglus on selleks sideaineks, mis meid valulise tugevusega ühendab oma maaga, koduga, tööga ja üksteisega. Ja selle suve oluliseks tulemuseks on ka see eriti meeldiv tõsiasi, et revolutsiooniprotsessi Eestis on lülitunud võimukalt meie noorus. See sama rokipõlvkond, kelles veel hiljaaegu nägime uinuvat ühiskondlikku jõudu. Nüüd ma pöördungi teie poole Eesti noored. Maailmas on kaunimaid kohti ja elamiseks paremaid paiku, kuid kõigest sellest hoolimata ei suuda neist ükski asendada teile Eestit. Ta on siin ja ta peab siin kestma igavesest ajast igavesti. Meie sõrmede puudutada, meie silmade hellitada. Kantke seda maad omas südames ning ärge teda kunagi reetke. Ja nõrkuse hetkel pidage meeles, et teile ei ole pärandatud ainult Eestima valu, vaid teile on pärandatud ka Eestima au, uhkus ja viha. Kuid ärge võtke seda viimast sõna kättemaksu seemnena. Me ei vaja kättemaksu, kuid ärgu ka loodetagu meie leplikusele. Me ei unusta midagi ja me ei andesta midagi. Uhke põlgus on väärikaim reageering meie rahva ja isamaa hävingu äärele viinud stalinistlikule süsteemile ja selle väärastunud teostajatele, kes veel tänagi pole maha matnud iha meid uuesti oma säärikute alla tallata. Seepärast me peame võitlema seni, kuni Eestimaa pinnale pole jäänud üht põlvepikkustki stalinisti. Ja selleks ühendagem oma jõud kõigi inimestega, kõigi rahvastega, kes näevad inimese ülendamises maailma edasikestvuse ainsat võimalust. Taolist ühisjõudu me oleme kogenud tänavusel suvel. Meie hinge on puudutanud vabaduse sosin. See peab kasvama täiskõlaliseks, inimhäälseks kõneks. Selles sihis me peame edasi minema, ja me murrame end vabadusse kas või läbi halli kivi. Ükskord me heiskame ka Pika Harmoni torni sinimustvalge lipu. Ükskord me võidame nii kui nii. Ma armastan teid!